pensamos que nos lo íbamos a pasar tan bien. Las fiestas se lo ocurren un montón, todos los monitores. También hemos hecho muchos amigos de habitación, en la clase y durante todo el turno. Y esperamos volver otra vez el año que viene. English Summer para mí es un verano diferente porque haces cosas que realmente fuera no puedes hacer. Y todo el conjunto de cosas que se hacen aquí, pues es algo que, o sea, te lo pasas genial porque aparte de las fiestas, de que vamos a la playa, que los monitores son geniales y todo, también aprendes algo, o sea, que aprendes inglés. Hola, soy Ángela. Este es mi segundo turno aquí en Tamarí. Fui el año pasado y ha sido muy divertido, más este que el anterior, porque me traje una amiga y espero poder repetirlo. Porque hay personas que vienen de otros sitios y claro, dices, bueno, pues puedes hablar con ellas, pero sabes que cuando se acabe el turno, pues las echarás mucho de menos y ya, pues a los siguientes días de volver, pues ya no será la misma rutina, ¿sabes? Y ya la rutina de despertarte temprano, verlos todos los días, desayunar contigo, ¿sabes? Eso ya no pasará y no sé, en verdad... Echaré mucho de menos a todas las personas, ¿sabes? Muy bonita Mireia. Por sus bromas. Gracias a Albert también porque a Josep, a Cristina, a todos. A James también. Que muchas gracias. Que os voy a echar mucho de menos. Trying not to stare the night that I first met you. You had me mesmerized. And 3 weeks later in the front porch light, taking 45 minutes to kiss goodnight, I hadn't told you yet. But I thought I loved you then. And now you're my whole life. Now you're my whole. About you, girl, like a river meets the sea, stronger than it's ever been. We've come so far since that day, and I thought I loved you then. I remember taking you back to right where I first met you. You were so surprised. There were people around, but I didn't care. I got down on one knee right there. Nada, solo decirles que a todos vosotros y a los monis y a los teachers que muchas gracias por hacernos pasar estas colonias, que son inolvidables, que os echaré mucho de menos y que espero veros en el 4T del año que viene. Gracias a todas las personas que hemos conocido y a los monitores y a los teachers, y que nos lo hemos pasado muy bien y queremos volver otro año. Es nuestro primer año en English Summer, nos lo hemos pasado muy bien, nos hemos hecho muchos amigos, que esperamos volver a verlos el año que viene, entre ellos Francisco. Francisco nos ha llegado mucho. Sí, y Alba también, Alba. Y nuestras compañeras de habitación también. How I'm never gonna love you more.
I've said that before. Hola. Quiero decir que me ha gustado mucho venir aquí, que ha sido muy divertido y que es imprescindible para mí esto. Nada, que disfrutéis de la magia de Inglés Summer, sobre todo de los turnos de mayores, del 4T famoso, y que no perdáis el contacto y que os queráis mucho y disfrutéis. Bueno, para mí Inglés Summer ha sido otro mundo, porque yo desde el principio no quería venir. Y que me diga a mí que ahora no me quiero ir. Para mí Inglés Summer ha significado, pues, no solo estar 2 semanas con gente y conocer gente nueva, sino llevarme de aquí, pues, una familia y gente, pues, que fuera, espero verla. ¡Pedro, guapo! Me ha sido muy buena, ¿eh? Y lo de bueno. Y lo de hacer las camas, no es que vaya mucho conmigo. Pero, de todas, me lo he pasado muy bien. Y siempre hay que estar a gusto en todos lados y acostumbrarse. Adiós. Every time I think of you, I get a shot right through into a bolt of blue. It's no problem of mine, but it's a problem I find. Living a life that I can't leave behind. There's no sense in telling me the wisdom of a fool won't set you free. But that's the way that it goes, and it's what nobody knows. And every day my confusion grows. Every time I see you falling, I get down on my knees and pray. I'm waiting for that final moment you say the words that I can't say. I feel fine and I feel good. I feel like I never should. Whenever I get this way, I just don't know what to say. Why can't we be ourselves like we were yesterday? I'm not sure what this could mean. I don't think you're what you seem. I do admit to myself that if I hurt someone else, then I'll never see just what we're meant to be. Every time I see you falling, I get down on my knees and pray. I'm waiting for that final moment you say the words that I can't say. Every time I see you falling, I'll get down on my knees and pray. I'm waiting for that final moment you say the words that I can't say. Thank you.